Kecangmani kwbang ungwi tongmani logibo Siyari bo kwbang ungwi tongkha tei Laharpati mungbo thagya ungwi tongkha haste rogo Fasalni horo Dharmanagar aguli wo pati mung thangka kaini Laharpati mung te sago dukhumankha khorok bwrui lukurok puilani pati mung patika horni damcharo Dharmanagar ISBT bwskango bagbasani simi Dharmanagarni phasing phai tongmani khungsa auto tei Dharmanagarni simi bagbasa thangwi tongmani khungsa bike bai thutaileka a thutailaimani wo bike chaloknai ayush chakraborty tei dikbijoy das sago dukhumankha a patimuni koktoma manui phai sokbaike hor bwthanai tang bedeni samung khlainai rok phai sago dukhu manai rokno salgra hangor sakam nogo twlangwi thangka phiaba a patimungni simi auto chaloknai patimung thaini kharwi thangka hini saimankha a salano horni damchi tamui soti thamchi o tesa Laharpati mung patika Dharmanagar juri twisa bridge gana amchai horo a lama tui khlai khoroknui khoroktam borok thangwi tongmani o nugui mankha khorokni borok lahar pati mungo klai sago dukhu manjak logi logi no koktoma rwkha hor bwthanai tang bedego hor bwthanai tang bedeni samung khlainai rok phaiui sago dukhu manai rok no hangkorni sakam nogo tlangi thangka phiaba bahaike o pati mung patika aborok tabuk phano saimayako Bureau report Kokkhorang।